Kab mob sib kis ntawm kev nkauj nraug. Yog hais tias leej twg mob tus kab mob no lawm txawm muaj nyiaj ntau npaum cas los yeej nyob tsis kaj siab, vim tias nws mob raws peb qhov chaw ua neej. Nyob zoo, ntawm no kuv Vaj Xeem Hawj yuav los tham txog tus kab mob sib kis ntawm kev nkauj nraug, tsis hais noom nais theb, noom nais thias, hom kaij, xi vi lib, kas cees, kis li vas, ib qaib. Tus kab mob sib kis los ntawm kev nkauj nraug no, nws mob los ntawm kev pw ua ke ua nkauj ua nraug ntawm lub txaj chaw muaj phej xam phas ua ke. Nws yuav muaj a kas xws li ob ham mus rau tsib hnub yuav muaj a kas rau koj lub cev, xws li neb pw ua ke tas ob ham rau tsib hnub yuav muaj a kas xws li koj yuav hnov tau hais tias kub kub qab xib tes los yog tias kub kub qab xib taw, yuav hnov tau hais tias nqaij laim laim los yog tias chua chua leej, hnov mob qaib nkag nkag rau tej tawv nqaij thiab zoo nkaus li hnov koob nplom nplom tej tawv nqaij, tej tawv taub hau. Tsis tas li ntawd koj yuav pom tau tias hauv koj qhov chaw mos hauv nws yuav xoo pob los yog hais tias pom li nkaus li muaj nqaij hlav, thiab zoo nkaus li thaum koj mus tso zis mus tawm rooj ntawd, koj yuav pom tau hais tias muaj cov kua paug ntshiab ntshiab los yog tias dawb dawb tawm los yuav ua rau nws mob los tias ntxais. Ho yog hais tias koj yog ib tug poj niam yuav ua rau nws tawm pob thiab los cov kua tsw phem txab khaum mob plab mog kub lug. Yog hais tias tus niam tus txiv los yog tias tus nkauj tus muam, nej muaj tus kab mob sib kis los ntawm kev nkauj nraug kho tau ntau xyoo ntau hli, tsis zoo tu qab tsis txhob rawm maj tag kev cia siab. Hnub no kuv muaj kuab dej kuab tshuaj zoo, yuav muaj plaub tug kuab dej kuab tshuaj noj sib tis mus ua ke. Tus kuab dej kuab tshuaj no nws yog tus kuab dej kuab tshuaj uas ua los ntawm tshuaj ntsuab, nws los sab Amelikas teb los, los tim lub lav Ohio nyob rau teb chaws Amelikas. Taub thib ib no nws muaj lub npe hu hais tias Politan. Tus no nws yuav ua hauj lwm mus pab kas a xej nyob rau hauv yus cov ob vais nyaj vab phej, nws mus tua cov kab hauv kom nws tuag. Tsis tas li ntawd yuav muaj taub thib ob hu tias Polican. Taub no yuav mus ua taub uas ua phoo khoob kas phoo taab thas rau koj lub cev kom nws muaj zog, nws yuav mus qhaj xwab las xwab bacteria uas nyob rau hauv yus lub cev kom nws zoo tu qab nrho. Tsis tas li ntawd yuav muaj ob taub uas tom qab ntawm no nws yuav mus pab rau koj cov ntshav dub ntshav dawb kom nws muaj zog, nws tswj rau koj lub cev kom nws muaj zog nws thiaj li tua rau tus kab mob no zoo tu qab. Vim yog tej tug uas nws cov roj ntsha tsis tshua zoo ces koj noj tej tshuaj no mus ces yuav ua rau nws zoo qeeb, ces yuav tsum muaj ob taub ntawm no mus pab ces thiaj li muaj txog plaub taub ntawm no nws noj sib tis mus ua ke, nws thiaj li mus tua tus kab mob no zoo tu qab ces thiaj li siv txog plaub tug kuab dej kuab tshuaj no noj mus ua ke. Yog hais tias tus niam tus txiv los yog tias tus phooj tus ywg, nej twb mob tau ntev niaj ntau xyoo uas kho tsis tau zoo los yog tias yus twb paub hais tias yus twb mob tau ib hlis ob hlis no lawm ces kav tsij mob siab kho thaum nws tsis tau mob loj. Nej los siv li ib xuv tham mus rau ob xuv xwb kuv ntseeg tau hais tias yus zoo tu qab nrho. Vim yog hais tias kuv tau muaj pab xuab kas muab kho tau coob leej ntau tus uas lawv zoo no lawm. Yog hais tias tus niam tus txiv nej mob tus kab mob sib kis ntawm kev nkauj nraug zoo li kuv hais ntawm no txhob ua lub siab deb, kuv zoo siab ua ib tug thib pw xam rau cov niam cov txiv txhua leej txhua tus. Thov ua tsaug ntau.